Abwana ndifuna ndikuuze nichi apresident athu kunena kuti osamvera za maumazi anthu osamvera zoyankhula za anthu chifukwa choti azibuse ena mwakuuza kuti muwinaso koma simuwina ayi. Ndikuyankhula izizo kuti simuwina chifukwa chani ndaliona kale tsogolo limenelo kuti simutani simuwina. Kwa lero simungandikhulupirire mukhoza kuyankhula mwina mwake mwinaso mwina kuyamba kunditsakasaka koma nokuwina simutani simuwina ayi. Ndikuyankhula zifukwa chani mutangokhala pa mpando uja chifukwa kuti munagwiritsa ntchito ziwawa Mulungu sanasangalatsidwe nazo ayi. Anthu kunali kupanga zionesero zimene Mulungu sanasangalatsidwe nazo ayi. Munakhala pa mpando chifukwa kuti Amalawi anafuna kunali kuti mukhale pa mpando osati Mulungu anafuna. Nde Mulungu analemekeza chofuna cha ndani cha Amalawi. Mutakhala pa mpando ine panangodusa mwezi umodzi Mulungu anandionesa mukudya kamba mutanyamula paketi akamba mukudya. Ndinafunsa Mulungu kutanthauza chani anandizonena kuti kukubwera nsauso waukulu njala Malawi avutika. Endi ndinayankhula mu group ya Melifa Sisters unena kuti kukubwera chilala. Ndaona president akudya kamba anandiyankha kuti yayi president sangadye kamba mwakuti munonso muli anthu ena akongerese chanchani ndinangozisiya. 2019 ndinkamuuza bodyguard wapita kunena kuti ndikavota muwina komando osusaboma savomereza tizavotaso. Anayankhula monyoza namuza tiye tisiyeni timuone Mulungu ndi ndani chifukwa Mulungu akayankhula samazengeza lonjezano zinachitika ndendende mene Mulungu anayankhulira. 2020 nauza kuti simukukhalanso pambano ngati kuti kulongeza balongezani ali nato osatheka ife tigwira nayo kuti no Mulungu akayankhula makhawa atani wayankhula nde pambano simukutani simukukhalanso bakalongezani anakhulupirira zitatani zitachitika. Ndi abwana langa ndi pempho anthu amene mukabasa ndalama nkumati azakuvoterani sazakuvoterani muzapanga regret mamawa. Ndikukusani ndithu pangotsala sabatazo chepachabe kuti dziko lino lichititse chisankho chapatatu mwezi wa Septemba. Dzina langa ndali nafe mlamba ndipo mu programu yathu ya lero ya MBC Exclusive tikucheza ndi Justice Annabel Mtalimanja amene ndi wapampando wa bungwe la Malawi Electoral Commission MEC. Takulandirani. Zikomo kwambiri ali nafe. Tangotifotokozerani kodi ngati MEC ndinokonzeka bwanji pa chisankho chimene chikudzachi. Zikomo kwambiri ifeyo ngati commission ndokonzekera ndithu chisankho monga mwafotokozerera masiku atsala pang'ono. Tili ndi election operation plan imene inakhazikitsidwa cha mu 2023 umo ndimene yakhala ikuti tsogolera ma activities onse ndipo tikunena pano ma activities onse ndithu ali m'malo mwake monga mwaonera tinali ndi ma nominations last week. Chimene chatsala ndichokuti tikaprinte ma ballot paper koma timayembekezera kuti tikhale ndi ma nominations tidziwe kuti kodi ma candidate athu ndi ndani. Tikatero tikamaliza kuwunikira mapepala atalandira aja ndiye kuti tidziwa kuti amene akuyima kupikisana nawo pa mpando wa president ndi ndani, phungu wa nyumba ya malamulo ndi ndani, komanso kansala ndi ndani. Ndiye kuti tikaprinta ma ballot paper tikatero ndiye kuti tamalizitsa zokonzekera zathu zonse. Pamene pa Malawi yayembekezere kuti ma ballot papers amenewa afika liti mdziko. Chiyembekezo chikhale kuti adzafika mwina 5 to 7 September. Malinga ndi kuti ballot papers are sensitive materials tingawabweretse mwachangu kuti tingasunge kwa ya house mu ndondomeko zathu polemekeza kuti ballot paper ndi sensitive timakhonza kuti zikangofika ku airport ndi kuti zipite straight ku district kena ku constituency mpaka ukafika ku polling stations kuti tisamalire chitetezo cha ballot paper zathu tisazisunge kwa nthawi yayitali. Funso ndikumati ndi chifukwa chani ma ballot papers amenewa sakupangidwa print mdziko muno. Tikambe mwina mfundo ziwiri zitatu. Choyambirira ndichokuti tikufunika tikhale ndi supplier wokuti wina aliyense amukhulupirira komanso kuposaposa akhale kuti ali ndi capacity. Supplier chifukwa chokuti monga ndafotokozera ballot paper ndi sensitive material komanso it's a security document ndiye kuti makhala ndi ma features yake. Malinga ndi mmene kulili ku Malawi kunoko capacity ndi yocheperako nchifukwa chake takhala kuchokera mbuyomu komanso pano tikupanga source from supplier kuti sali ku Malawi kunoko.
akasiku oyamba kuti bungwe la MEC liyendetse chisankho tikaona zisankho zimene mwakhala mukuyendetsa mbuyomu, kodi ndi phunziro lotani limene mwatengapo pofuna kuona kuti zina zimene zinalakwika zisankho za mbuyomu zisachitikenso pano? Zikomo kwambiri zonadi. Chisankho ichi sichoyamba tikawerengetsera bwino mwina ndi chachi 7 kapena chachi 8. Maphunziro ndi ambiri, ndingonenapo pang'ono. Choyamba ndi kusintha kwa malamulo. Mukakumbukira chisankho cha 2019 kunali kesi imene inachitika ku High Court, constitutional case, komanso inakafika mpaka ku Supreme Court. Makesi amenewa aku court anawunikira mbali zambiri kuti chisankho chathu chingayende bwino, commission itayendetsa motero. Ndiye chitachitika chisankho chapadera cha 2020 chija, commission inakhala pansi ndi ma stakeholders ndikukhala ndi ma reform oyambirira anali ma legal reform zimene zinadzetsa kuti tikhale ndi lamulo limene tili nalo pano, lamulo loyendetsera chisankho cha president, aphungu a nyumba ya malamulo komanso makhansala. Lamulo limeneli mumbali zambiri likutengera kuwunikira komanso maphunziro amene anaphunziridwa makamaka pa chisankho cha 2019 komanso cha chibwereza cha 2020. Komanso kuonjezera pamenepo ndimene tikugwirira ntchito kuti kodi ma operations athu tingapange improve bwanji. Chifukwa choti chofunikira ndicho kuti udindo umene unaperekedwa kwa MEC kuyendetsa chisankho zifunika kuti zisankho zathu ziziyendetsedwa bwino, aliyense azikhutira ndithu kuti zayenda mwachilungamo komanso amene akusankhidwa asankhidwa moyenerera. Ndiye komanso taphunzirapo kuti ntchito yophunzitsa anthu civic and voter education panopa ndizokuti zili mulamulo ndithu kuti MEC iziphunzitsa anthu osangodikira nthawi ya chisankho, koma ndiye kuti throughout mungati kudziwa kuti chisankho chimayenda ngati cycle, ndiye kuti throughout the cycle tizikhala tikuphunzitsa anthu, ndipo MEC yayesetsa ndithu kuti ikhale kuphunzitsa anthu ma activities athu takhala tikuchita aja. Ndinokhutira ndi mmene mwaphunzitsira anthu pa nkhani za chisankho? Ifeyo ndokhutira, of course there's always room for improvement. Ndiye sitinganene kuti tafika kumathero 100%, chifukwa chokuti mukudziwa Malawi ndi wamkulu, ndiye kuti sitinganene kuti taponda pena paliponse, tayesetsa chifukwa choti tinalemba alangizi okuti akhale ma constituency kuti akhale kuphunzitsa anthu. Iwowa ndikuti akhoza ndithu azifikira khomo ndi khomo, koma sitinganene kuti tafika khomo lina lililonse chifukwa Malawi tilipo ambiri. Koma tikakamba nkhani yophunzitsayi ndiyo kuti ndi udindonso wa ma stakeholders ena ngati ma CSOs komanso zipani zimene komanso ino anzathu a media kuti tonse tigwirane manja kuphunzitsa Malawi kuti amvetsetse kuti kodi tikati chisankho tiyembekezere chani, malamulo akunena kuti chani. Fa mukaona nkhani zina zimene zakhala zikutsamwitsa mtundu wa Malawi imene kukonzekera chisankhochi, ukakhala pansi kwenikweni zinomatha kuona ndi chifukwa chokuti anthu sakumvetsetsa, mwina sakudziwa kuti kodi zimayenera kuyenda motani, ndipo kodi apapa tafika apa chifukwa chani. Munakambapo za nkhani ya upangiri. Pakadali pano MEC ili ndi upangiri wokwanira pofuna kuonetsetsa kuti chisankho chimenechi chidzayenda mwadongosolo lake, makamaka nkhani yokhudza ma polling station, chifukwa mbuyomu ndithu pakhala pakubwera nkhani zokhudza yayi ma polling station akuti mina zinthu sizinayendetsedwe bwino. Ulendo uno tiyembekezere zotani? Mtundu wa Malawi yembekezere kuti ndondomeko zonse ziyenda bwino, chifukwa chokuti tibwerere mbuyo pang'ono kuti chitatha chisankho cha 2020 MEC inakhala ndi exercise yowunikiranso malire ndi ma boundaries. Ntchito imeneyi imayenekera kuti igwiridwe zaka 10 zilizonse. Ndiye pogwira ntchito imeneyi kunali kuwunikiranso kuti kodi ma boundaries ali moyenerera. Chimodzi chimene chinatsogolera ntchito imeneyi ndikuti anthu asamayende kwa mtunda wautali kukafika ku polling station, moti
kunayesetsedwa kuti munthu asayende mtunda upitirira mpaka 5 kilometers kukafika ku polling station. Choyambirira chikhale chimenecho kuti ma polling station athu muona kuti ali pafupi zikumatha kupezeka ndithu kuti polling station tiyambire kuti anali ma registration center amene atatembenuzidwe kukhala ma polling station. Imatha kupezeka kuti polling station ina ili pano ndiye kuti ina ili pafupi kwambiri muna kungodola msewu. Zimezi zinachitika chifukwa chokuti chisankho chifikire wina aliyense anthu asamayende mtunda wapatali. Chachiwiri ndicho kuti ma polling station amenewa yesetsa kuti m'maplani mwathu pakhale zipangizo zokwanira, komanso ndikati zipangizo pakhale kuti pali voter register choyambirira, komanso tili ndi anthu ogwira ntchito okwanira ifeyo ngati ameki, pakhalenso achitetezo okwanira. Komanso kuti ma polling station amenewa mtundu wa Malawi udziwe kuti ngati amedia mudziwe kuti ma polling station ndi angati ali pati, kuti mukamatuma anthu okuti akagwire ntchito to cover the processes muzidziwa. Komanso anzathu azipani pamalamulo amafunika kuti atumize tingonena kuti mamonita chidulet, koma the official term is political party representatives or independent candidate representatives. Amenewa akufunikanso kuti adziwe kuti kodi ma polling station ali pati, kuti akamatuma mamonitors aja azidziwa kuti kodi akuwatuma kutiko. Tikuyankha mwachidule ifeyo takhazikitsa ndithu ndondomeko zokwanira komanso zoyenerera. Komanso we have had to reach areas kumene kokonso ndiko kuti chikakhala chisankho ndithu timakafikako. Kaya anthu munamaona zithunzi anthu akusenza ma ballot box pamutu kuti kumalo kugalimoto mwina singathe kufikira, koma ifeyo ma plan in place ndithu kuti tikafike pena paliponse zipangizo zikafike before the 16th, because monga mukudziwa malo mwa malamulo polling station kuvota tikayamba 6 koloko mmawa. Ndife kukhonza kwathu ndikuti pofika pa 15 ikhale kuti katundu yense wafika atsimikizira kuti zonse zofunikira zilipo, kuti ikamati 6 koloko mmawa ndikuti polling station yatsegulidwa anthu ayambe kuponya voti mpaka 4 koloko madzulo. Tingoyerekeza kuti commissioner wina sasankhidwa pofika pa 16 September. Chimene chingachitike ndi chani? Choyamba ndifotokoza kuti malinga ndi malamulo commission imayenera kukhala ndi ma commissioners osachepera 4 osapitirira 6. Pamene tili pano tili ndi ma commissioners 5, kusonyeza kuti malinga ndi malamulo ma commissioners alipo okwanira kuti ntchito igwiridwe. Zonadi pali vacancy ndipo ife tikuyembekezera kuti it's going to be filled soonest, because ndikuyenerera kuti tikhale ndi ma commissioners 6. Koma kuti tigwire ntchito palibe cholepheretsa china chilichonse chifukwa kuti quorum ilipo, nkuona mwaona kuti commission ikupitirirabe ntchito ikugwirika. Sikuti ndiye kuti the commission ikugwira ntchito mophwanya lamulo lakwaniritsidwa chifukwa kuti ma commissioners alipo okwanira to form a quorum. Koma nditsindikebe kuti commission ikudikirirabe kuti the nomination processes and appointment processes zichitika mofulumira, kuti commissioner winayo apangidwa appoint so that we have a full commission. Nkuteka kuti mwangotsegula kumene kanema yanu ino ndi MBC exclusive, ndipo muli ndine Alinafe Mlamba. Lero tili ndi Justice Annabel Mtalimanja amene ndi wapa mpando wa bungwe la Malawi Electoral Commission MEC. Khalani pomwepo. Tikupitirira ndi program yathu ya MBC exclusive imene tili ndi wapa mpando wa bungwe la Malawi Electoral Commission MEC, Justice Annabel Mtalimanja. Muli ndine Alinafe Mlamba. Tsopano acheya tangotifotokozerani pakhala pali ma report okhudzana ndi kuti anthu akumatuluka anthu amene analembetsedwa rather akumatulutsa mayina awo kawiri. Kodi zimene zizochitika chifukwa chani? Chifukwa pakadali pano tikugwiritsa ntchito machine amene ngati MEC munavomereza kunena kuti amene wa Malawi titha kuwakhulupirira.
Zikomo kwambiri choyambirira tibwerere pambuyo pang'ono tinakhala tikufotokoza koyambirira kwenikweni mmene timayamba ntchito ya kalembera. Tinafotokozera kwa ma political parties koyambirira komanso tinali ndi mapulogalamu pamene timadziwitsa mtundu wa Malawi kuti kodi ntchito ya kalembera izayenda bwanji. Mukakumbukira tinafotokoza kuti monga mmene tinakonzerera makina aja anali offline, sanali kuti alumikizana kale kuti makina amodzi samayankhulana ndi makina ena chachiwiri eti kusonyeza kuti ngati pa registration center panali makina awiri aja samayankhulana, makina aliwonse amayankhulana ndi kuseva kwathu. Izizi tinayika ngati security protocol kuti isakhale kuti data ikulowererana from EMD na iliyonse, chifukwa chokuti timafuna kuti tizitha kulondoloza kuti EMD inali pa center iyi ndipo data yake ndi iyi yayenda motere. Pachifukwa cha chimenechi zimatheka ndithu kuti munthu amatha kubwera kuzalembetsa pa registration center pa EMD imodzi. Koma pokuti munthu anthu ena amafuna kuyesa zida eti anthu ena amachita kupita dala kwina kuti akayese kuti zimene ananena zija ndizoonadi, ndiye zinathekadi kuti ena anatha kupita mwina pa center pompo amabwera tsiku lina. Remember timagwira ntchito ija 14 days, ndiye ena amatha kubwera mwina after a couple of days ndikuzalembetsa pa mzere wina. Ndiye kuti pamene paja zimathekadi kuti munthu walembetsa kawiri pa makina. Koma ndi mmene tinachitira design system yathu, the first registration ndiye kuti yapita ku server, that is the valid registration. Any subsequent registration imagwidwa pompo. Makina aja kangopanga transmit to the server imapanga piki kuti alinafe mlamba iyi ndi registration yachiwiri chifukwa analembetsa pa 21 October pa registration center yakuti. Iyi inali design chifukwa chokuti sitimafuna monga ndinafotokozerera iti kuti makina aja samayankhulana. Koma aliyense amene analembetsa more than once, they were flagged immediately machine aja atapanga transmit to the server. Pamene tikunena pano tili ndi ma records 14,129 or 179 amene there are multiple registrations. Koma in our design, like I've said, the first registration is a valid one. Kusonyeza kuti anthu 14,000 awawa ali mu voters register in their first registration as the valid registration. The multiple registrations, they are compiled in an exception list. Kwa iwo amene anatenga nthawi kupita kukaona the voters registers zimene tinayika kuma center nthawi ya verification ija, they would have noticed kuti tinali ndi the valid records ndi kumakhala exception list pa center paliponse kuti awa valid registration yawo iyi, multiple ndi iyi. Ndiye chimene tachita ndiyo kuti ndingomalizitsa ngakhale simunafunse mwa ndingomalizitsa iti kuti those 14,000 records tazitumiza kwa anzathu aku polisi because they are the law enforcement agency. Ifeyo tilibe mphamvu yopanga investigate komanso yopanga prosecute. So we have compiled the report ya ma records amene aja ndipo tapasira anzathu aku polisi. Chifukwa monga ndinakhala tikufotokozera kuti kulembetsa more than once with a fraudulent intent ndi mlandu. Ndiye kuti anzathu aku polisi aja afufuza kuti kodi kulembetsa analembetsa alinafe kawiriko anali ndi fraudulent intent kapena ayi. Nditambasule pamenepopo pali ena amapezeka kuti alembetsa kawiri chifukwa chosazindikira. Mukakumbukira nthawi ya registration cha anzathu a NRB anali pa masenta ndipo amagwiritsa ntchito mwayi umene uja kumagawa makhadi kwa anthu. Kwa amene anapita amaona kuti desk ya NRB amakhala ndi ma
national ID card kwa anthu amene analembetsa makhadi awo anatuluka koma anali asanapange collect. Ndi anthu ena amabweranso kuti alembetsa kale mkaundula wa voti koma akubwera kuti akuzatenga makhadi awo, koma chifukwa chosazindikira kuti kodi mizere kuyenda bwanji amapezeka kuti akayimanso panzere alembetsa. Pozazindikira kuti munthu uyu kuti chimene amabwera kuzapanga kuna amazatenga khadi ndi kuti walembetsa kale, kusonyeza kuti munthu amene uja analibe upandu, sikuti analembetsa kawiri mwa upandu koma because of not understanding the processes and mmene zimayendera. Nde anthu 14,000 amene kafukufuku akachitika tiyembekeze kuti ena ndithu atha kudzagwira jele kapena zinthu zimayenda motani? So malamulo apereka mphamvu kwa khoti kupereka chindapusa kwa iwo amene apezeka kuti alembetsa more than once kapena kupita kundende kumene, komanso over and above that khoti lili ndi mphamvu yonena kuti munthu amene achotsedwe mu voters register, kusonyeza kuti ifeyo tikuyembekezera anzathu aku polisi kuti akamaliza ntchito yonse they will give us reports kuti anthu munatipatsa aja, these are the outcomes. Awa tinapititsa ukoti, they've been convicted, chilango chake chinali chotere. Amene apezeke kuti khoti anena kuti awa achotseni pa voters register, it means kuti ifeyo tizachotsa anthu amene acha pa voters register kuti asakaponye vote. Zimenezi zichitika chisankho chisanachitike kapena? Chiyembekezo chathu ndichoti zichitika motero, koma zitapezeka kuti sizinamalizike. Remember I said kuti these people have their valid their first registration is deemed a valid one until proven otherwise. Kusonyeza kuti atapezeka kuti prosecutions sizinachitike between now and 16 September, they will be eligible to vote. Anthu ena kumafunsa kuti chifukwa chani mukuwalola kuti aponye vote, ndifotokozerere kuti ifeyo tilibe mphamvu mwatokha kungomuchotsa munthu kuti iwe unalembetsa kawiri therefore you are not going to vote. Tikapanga choncho ndiye kuti ifeyo tikhala titaphwanya malamulo. Tikuyenera kuti tiyembekezere the due process to happen until the court says uyuyu mchotseni mu voters register ndipo asakavote. That's the only time we can do that. Tinakalipa nkhani ya makina amene MEC ikugwiritsa ntchito, ndi chifukwa chani mayina a anthu ena akhala kusowa mu mkaundula? Choyamba ndi fotokozi pamenepo ndiwongole mayina sanasowe. Tikanena choncho ndiye kuti tikhala tapereka narrative yolakwika. Kunatuluka nkhani ndikupoti it's in public record, miti anayika pa social media kuti MEC yafufuta anthu mayina 1 million mu voters register, which was totally untrue. Mukakumbukira kuti nthawi ya matransfers kunapezeka anthu about 19 people atapita ku masenta kumene analembetsera kuti kumasenta kumene amafuna kuti apange transfer, atapita kuti akapange transfer anapezeka kuti their names were not uploaded on the devices that were on those registration centers, koma mayina awo analipo mu kaundula, and we were able to effect their transfers subsequently. Komanso nthawi ya tinatsegula kaundula nthawi ya verification kuti anthu akaunikire kaundula uja either popanga dial star 2509 hash kapena ndikupita ku center kumene analembetsera kapena anapanga transfer to physically check kuti kodi dzina langa lilipo. As we komanso ma political parties tinapatsa copies of the voters register. As we speak today palibe amene wabwera ndi report kunena kuti mayina awa mulibe anafufutikamo. So ndi ongole pamenepo komanso nditsindike kuti palibe dzina lake amene linasowa mu voters register. Amene analembetsa alimo ndithu, nkona tinatulutsa nambala ija tili ndi about 7.2+ million anthu amene anatani analembetsa mu kaundula wathu, ndipo mayina awo alimo ndithu, palibe amene anafufutidwa kapena dzina linasowa. Awa ndi makina amene ali ndikuthekera kupangidwa hake.
kodi ngati bungwe mwakhazikitsa ndondomeko zotani zofuna kuonetsetsa kuti makina amenewo asakupangidwa hake komanso kuti muli ndi backup system yofuna kuonetsetsa kuti data yanu sizasokonekera? Nditsindike pamenepo ndithu kuti mmene MEC imapanga transition to the new technology inakhala pansi ndikuwunikira kuti kodi makina amene wawa komanso the technology kugwiritsa ntchito tingagwiritse ntchito motani. And mukulingalira kumenekoko, one of the issues obviously ndi nkhani ya security, including cyber security. Poti pano ndi pa public sinenganene kuti muli ma security features awa ndiwa koma ndingotsimikizira mtundu wa Malawi kuti commission inaganizira ndithu kuti there are cyber security issues ndipo yayika ndondomeko ndi ma protocol yenerera kuti titetezere data yathu, titetezereso the system, komanso kuti ma processes onse amene tikugwiritsa ntchito ayende mwabwinobwino. Tayamba kugwiritsa ntchito makina amenewa komanso ndi system imeneyi kuyambira mukukumbwira nachita pilot voter registration, kenako tinayamba kalembera weniweni mu October. Tachita ma transfers, tapanga ma inspections, tapanga ma nominations last week yomwe kugwiritsa ntchito ma device omweyo komanso system yomweyo. We have not experienced any issues. Tili ndi ma security protocols ndithu kuti tionetsetse kuti zonse zikhale m'malo mwake komanso tisakhale with any challenges or any issues. Ma nominations ndawa achitikawa mwaphunzirapo chani? Maphunziro ndi ambiri. Choyambirira tifotokoze kuti taona kuti democracy yathu ikukula chifukwa chokuti ndi anthu ambiri amene anapanga express their intention. Munaona ndithu kuti on the presidential ticket we had 22 Malawians who paid 10 million kwacha. 10 million si ndalama ya pang'ono, koma anthu anatuluka ndithu anapereka ndalama imeneyi ndikutenga mapepala. Of course ena anachita withdraw mkati mwa ndime amene anapereka mapepala alipo 20. So chimene taona ndichokuti anthu ali ndi chidwi to participate in our electoral processes, komanso ali ndi chidwi kuti apikisane nawo pa mpando wa president. Komanso china chimene taona ndichokuti Amalawi nthawi zina timakhala ndi mphwayi kutsatira ndondomeko. Commission inakhala ikufotokozerera kuti ndondomeko zathu za ma nominations ziyenda mote, ndipo chimene timatsindika kwambiri ni kuti anthu amene atenga mapepala akafira mapepala aja abwere nawo for pre-inspection, tizaunike tsiku lopereka lisanafike kuti tiathandizire kuti ngati pali mavuto ena ndi ena akakhonze tsiku lopereka lisanafike. Koma ena ananyozera ndithu zinapezeka kuti abweretsa mapepala koma ali ndi mavuto akulu okuti amafunika kuti akakhonzekaye asanapereke ife tisanazilandire officially. Justice, tathokoza kuti mnainafe tsiku lero. Thank you so much. Thank you. Amenewo anali Justice Annabel Ntalimanja wapampando wa bungwe la Malawi Electoral Commission MEC. Ino inali MPC exclusive ndipo dzina langa ndi Alinafe Mlamba. Mudzakhale pomwepo Sabata yamawa pamene tidzakupatsireni programu ina ya MPC.